Adap ke me kardom kadu ka vela so YouTube channel long ke langara do na first time la pen pini nali tuma fan la so video long na ki 1p mat na ki than ponji la bagke lakpati bai do mat la sel hel gro batum non la suring ko ra fo ke long zi la bang so update apu taxi is son sonia lam nali tuma fan la so video long nang than pachini ponik po nali tum la so YouTube channel la anta subscribe re lang pute subscribe ikon la pen la so videos tame lang mission prote nali tum liking si pi ikon Tanya non pathek pen lag patibay do matela sel hel group atum suring ko rapo kilong si labang soab deda puthak ethithi lam lang ponlo nang. Tanya non pathek pen Mukhyamantri Mahila Udyamita Abhijan scheme puthak isihini update dak lang ponlo nang. Lapen labang so scheme laki sel hel group amen pen chini lapen Lagpati baidu pustame lasu skima fan bangke amen ki irpondo stame ahok pet amen bangke Mukhyamantri Mahila Udyamita Abhijan mate short form pen MMUA puta pupono lapen labang so scheme labangke ala kedamtang penangan atum stame la soli bang chu endun long iglo kicing si installment la bangke suri ke bansi kipi pono la pen nona bangke suring ko ra phom mate 25000 si Assam government hin pen pi ponik po la sila so suring ko ra pho kelongji a process tame non claim igwailo la si so puthak non etithini alam la bangke lang pon lonang Lapen kecengsi nilinali tumpanan than pachini ji alam te bangla pulo no la suring ko ra phau kelong ji aphan stami self help group kedam tang ko an mala self help group along amen kido matela surike batangka kelong dun alang litum bang puthot non la suring ko ra pho stami long dun ikpo la se alang litum abeng account la pen form stami kapre area mate a district along la bangki fill up on igbom lo lapen a form la bangki original a form ko sonjini la bangki ni lista me long ikelang setame form la bangki la suring ko era pho perman la bangki non paklang poni gelo lapen hola so form long ka fill up ponji la bangki kedam tang ahot ka fill up ateng si fill up pon ikpo lapen la suri kepen ko PPSI si ki claim ima kaan sa ali kidoma lahai a procession ta nona bang ke fill up dun nangpo lapen lahai fill up ik thai pen api documents ki pidu nengji la bang ke aadhar card puthot pidu nangpo bank accounts ta mi pidu nengji lapen SSC membership proofs ta mi pidu nangpo lapen photo likes ta mi pabondo nengji lapen income generating activity proofs ta mi pidu nangpo lapen business plan la bang kya pidu nangji Lapen mola original form nangle lo polo te hola so hot koson sika fill up du nengzima la so puthak stamini li nani tuma fan la so YouTube channel along video hin pena pachini ponikpo staminon a process bang la son lo form stami isi hinia form la bang ke non pen ka fill up cheng pon lo la pen form fill up hot ki pidu nengzi ni li documents la bang ke nan than iglo la pen la so form la bang ke submit ikpo ka submit nengzi la bang ke la SSG leader mate VO la PCLF office mate BMMU high office along sila so form ang sabi dang po official government hin pen pothot verify ik global te approve det pen api tangka bangke la suring ko ra po bangke nangjang ikpo jalalo lapen first installment ka duka vida chinilo first installment la bangke suri kiablo lapen on second installment la bangke suring ko ra po ansi api pon po lapen puthola so suring ko ra pho la bangke achitim la bangke government hin pen pi pon po Assam state government hin pen lapen achitim bangke mate hap adha la bangke benga hin pen si pi pon ik po lapen benga hin polotel ilitum la tunang po beng long pen kilong ji la bangke stame hala government pen ki pi bek la so tangka la bangke ilitum pidunang nelo jalalo la se documents kinangji mate documents ka chithik nangji na nitum aadhar card bank passbook lapen photo hai bang anon pen nitum ready kon lapen nitum areas taminang le da post tame bank account la bang ke non pen tame collect pon bomlo mate bank account la bang ke submit dunangji kinang iksolo la se bank account na hang prote SSC leader tum mate view atum jongsi nang hang polo tangte analitum la hai bang ke pidonang po documents la bang ke lapen payment la bang ke command tu
adet an sikilong zima pulo tangte payment lake agos sa siklo malam long tahai stame official government hin pen announce ponik elang kasi nonta apor bangke do ulang la pen haya process la judlab lo pulo tangte government hin pen komantuar ni si sering ko ra patangka kipi ponjimo la suhud ilitum chini ikpo la pen la sonson na birta na litum kelang long wer japan la so YouTube channel la bangke na litum subscribe igon la pen puthot la akimi ke apply ponji stami non puthot cheng tupo la suring ko ra po pipon det apc la akimi ke apply bangke cheng thu ikpo la se akimi apply hola bangke non he jong se self help group atum akimi kang pudo na tum do la pen registration ik don ik alo pulte pen self help group la id long ik alo pulte nang litum ala self help group akimi tum stame la so scheme le bangke cho endon long ikpo la se akimi tum han bangke kicheng pen se pipon po tangka la bangke suri cap la pen hala akibana tum bangke suring ko era po se long ikpo jala sonno a process la bangke la si kipipon wegji la suring ko kipipon wegji direkta suring ko rapo kipipon wegji adet la bangke non government hin pen fix pon igelang stame penangan social media mate media report pen kachinia teng pulo tangte non agos sa ciklo malam sil la so tangka la bangke long pon igji la sipini la short information mate la bangso scheme update naki wan pi la bangke la anchot lo la sinalitum dokumen samukha la bangke nalitum xerox tangle nalitum la hemalong bigon mo nalitum la kipidun joy kiji apano la se documents nalitum ka jeting ningji la bangke aadhar card bank passbook la pen voter id la ta nang ko kathek la pen photo la hai bangke nalitum ready pen be ko la se pini update la bangke lan chalo domi thakmi katuka be car british 2.0 youtube channel long kelangara do ana first time nilin pen cardom